Di sebuah hutan yang luas dan penuh kehidupan, hiduplah seekor singa perkasa bernama Raka. Ia adalah raja hutan yang ditakuti sekaligus dihormati. Tubuhnya besar, surainya tebal berkilau keemasan, dan suaranya mampu menggema ke seluruh penjuru hutan. Setiap kali Raka berjalan, hewan-hewan lain akan menyingkir memberi jalan. Bukan hanya karena hormat, tetapi juga karena takut. Raka memang kuat, tetapi ia juga terkenal keras kepala dan sombong. "Aku adalah yang terkuat di hutan ini," begitu sering ia berkata. Di hutan yang sama, hiduplah berbagai hewan yang hidup rukun. Ada gajah bijak bernama Gana, rusa lincah bernama Lila, kera cerdas bernama Miko, dan burung elang pengamat bernama Arga. Mereka saling membantu satu sama lain. Namun, Raka jarang bergaul dengan mereka. Ia lebih suka menyendiri dan melakukan semuanya sendiri. Suatu hari, musim kemarau datang lebih panjang dari biasanya. Matahari bersinar terik tanpa henti. Sungai yang biasanya mengalir deras kini mulai mengering. Kolam-kolam kecil berubah menjadi tanah retak. Hewan-hewan mulai gelisah. "Kalau kita tidak menemukan air, kita bisa kehausan," kata Lila cemas. Gana, si gajah tua, kemudian mengumpulkan semua hewan. "Kita harus bekerja sama mencari sumber air baru. Sendiri kita lemah, bersama kita kuat," ujarnya bijaksana. Semua setuju kecuali Raka. "Aku tidak butuh bantuan siapapun," kata Raka dengan angkuh. "Aku akan menemukan air lebih cepat dari kalian semua." Tanpa menunggu jawaban, Raka langsung pergi meninggalkan mereka. Raka berjalan menyusuri hutan yang semakin kering. Ia melewati pohon-pohon yang mulai layu dan tanah yang pecah-pecah. Hari pertama, ia masih penuh percaya diri. Hari kedua, tubuhnya mulai lelah. Hari ketiga, rasa haus mulai menyiksa. Ia mencoba mencari air dengan mencium tanah, menggali, bahkan mengejar bayangan air yang ternyata hanya fata morgana. "Aku pasti bisa," gumamnya, meski langkahnya mulai goyah. Namun kenyataan tak seindah keyakinannya. Raka tersesat. Ia tidak tahu arah kembali. Di sisi lain hutan, hewan-hewan bekerja sama. Burung Arga terbang tinggi, mengamati dari udara. "Ada daerah hijau di balik bukit," teriaknya. Miko si kera memanjat pohon untuk memastikan jalan. Lila berlari cepat memimpin rombongan. Dan Gana menggunakan kekuatannya untuk membuka jalur. Mereka berjalan bersama, saling membantu, saling menyemangati. Akhirnya, mereka menemukan sebuah sumber mata air yang tersembunyi di balik semak-semak lebat. Airnya jernih dan cukup untuk semua. Sorak bahagia pun terdengar. Sementara itu, Raka sudah sangat lemah. Langkahnya terhuyung-huyung. Ia hampir menyerah. Tiba-tiba, ia melihat jejak kaki hewan lain. Dengan sisa tenaga, ia mengikuti jejak itu. Dan di kejauhan, ia melihat sesuatu yang berkilau. Air! Dengan cepat ia mendekat. Dan benar saja, sebuah mata air yang dikelilingi hewan-hewan lain. Raka terdiam. Ia melihat mereka tertawa, saling berbagi, dan hidup rukun. Gana melihat Raka dan mendekat dengan tenang. "Datanglah Raka, air ini untuk semua," katanya lembut. Raka menunduk. Untuk pertama kalinya, raja hutan itu merasa kecil. "Aku salah," ucapnya pelan. "Aku terlalu sombong. Aku pikir aku bisa melakukan semuanya sendiri." Gana tersenyum. "Kekuatanmu memang besar, Raka. Tapi kebijaksanaan dan kebersamaan adalah kekuatan yang lebih besar lagi."
Raka pun minum dengan perlahan. Air itu terasa sangat berharga. Sejak hari itu, Raka berubah. Ia tidak lagi sombong. Ia mulai mendengarkan. Ia belajar bekerja sama. Ia bahkan membantu hewan lain yang kesulitan. Ketika ada masalah, Raka tidak lagi mengambil keputusan sendiri. Ia berdiskusi bersama. Hutan pun menjadi tempat yang lebih damai dan kuat. Kini, Raka bukan hanya dikenal sebagai singa perkasa, tetapi juga sebagai raja yang bijaksana dan rendah hati.